Operation Sindoor no kitingwi sangrong salo Delhi o joto kuchuk thaini naikolnai tei bodolni naikolnairokno logio twiwi achuklaimung songsai rwjakha. Achuklaimungo phai manya phano ha kotorni lukurok tei kebengnai bodolni naikolnairokno twiwi saktharmung rwkha. Protiraksha Montri Rajnath Singh achuklaimungo montri bokhorok message rohormani abono sawi khwnarikha. Saimankha, Operation Sindoor no twiwi Protiraksha Montri Rajnath Singh saklaikha, a abhiyano 100 jona Pakistanni bolong borok thwikha. Pakistan teisa choprop khe teisa Bharat bo chopropnai. Sathai kwlaibo Operation Sindoor no twiwi kok sanani bagwi no sangrong salo achuklaimungni bagwi ringkha Kendro haphang. Achuklaimungo Lok Sabha ni kebengnai bodolni adong Rahul Gandhi, Congress ni adong eba Rajya Sabha ni kebengnai bodolni adong Mallikarjun Kharge, Trinamool Congress Lok Sabha ni adong Sudip Banerjee, Ram Gopal Yadav, AAP party ni naikolnai Sanjay Singh akosong phaiwi manjak phaibaikha. O achuklaimungo montri bokhorok Narendra Modi no karwi joto thaini montri rokno phaiwi manjak phaibaikha. Kebengnai bodolni adong rokno karwibo achuklaimungo phaiwi manjak phaibaikha Kendriya Union Home Minister Amit Shah, Kendriya Sakha Montri JP Nadda, Finance Minister Nirmala Sitharaman akosong. Kendriya Protiraksha Montri teibo saklaikha Bharat choba khlainani muchukjakya, phiyaba oboni ulo phano Pakistan mungsaswk khlaikhe Bharat bo sring khe tongya hwnwi saklaikha bo. Bureau Report, Kok Khorang.